Сурехте верен тухара романа бюгюн 295 кихе дорогон ноқтукағар Субучаска республикар дюнен литературная акция дылла турар. Терехин без былғаққанан Джокускайга Хутуглу Ленге Федеральная университетка Национальная онна Белинская атынан библиотекаларға ону тенге мирнеге нерунгерега тенгенен болар. Итенне интернет сетимегер Ютубка көсте турар. Сафрон Петрович Данилов был сурехте верен тухара дюнки не бастакы бедюнгаем нита болар. Бараман қастағаны тылынан бешеттемите, анта бунючалы тылбаган жон сүргөтө көтөгөлөн туран дохуян туранлар агалар. Бияга асколабыды бизи көрөчүдө Христина Ивановна бийине бу проектка өнөрбүдө. Анын багаран турамынан келбедим. Кастинга ахмын булманда келе турам. Бұл литературная барайега университет көгілен манна кыттачылыры сүймерден талбыта, онын сүрек тәбәрін тұқары романы үйрене әтшелер, устуджонлар, арас әйге өлігеттері салай әтшелер ағалар. Керақ сәбілләға бүтін саға сірін хабар литературная акция народны сүреятші Сафрон Данилов түрі бүті 95 онна андойдудағы сүреятші күнігер сөптібісті.